Gramahagan Nish is o a chlóid in nisca pigig Colm ó Daniel, Aurani agus ceoltóir úntach erivador búr. In a haltasan férimór céiricha sethe, agus is devar a búrhím is de madarí céirich a bhaiste na border collies an muin nó ceoltóirí sethe atá chu le chéige. Seachúriad marsin is an Aurán Dilín ó Daus. Cared maron on song, cared maron a lee, cared maron on song, go yon, Dilín ó Daus ó dee. Dilín ó Daus ó Daus, a Dilín ó Daus ó dee. Dilín ó Daus ó Daus ó Daus ó Dilín ó Daus ó dee. Is bohol ma sois de sois, is bohol ma sois de fadje, is bohol ma sois de squaddy just go de fadge. Dilín ó Daus ó Daus, a Dilín ó Daus ó dee. O Dilín ó Daus ó Daus ó Daus ó Dilín ó Daus ó dee. Is bohol a nier, is bohol a nier an fall, is bohol a nier, is calling on sleb an van. Dilín ó Daus ó Daus, o Dilín ó Daus ó dee. O Dilín ó Daus ó Daus ó Daus ó Dilín ó Daus ó dee. Cahamir sauce, cahamir sauce an pasta, cahamir sauce, chucky she knows a mara. Dilín ó Daus ó Daus, Dilín ó Daus ó dee. O Dilín ó Daus ó Daus ó Daus ó Dilín ó Daus ó dee. Né a hosnig daoine ag tafad ceol. Agus cé go bhfuil na móna bailúcháin athartha go mór, sin tar a céanna a bhí an am sa deire. Pís a staire, pís a ceol a ágan rian na staire, pís a ágan léargus agus tuiscin dún ar a hála agus na daoine a chaimhnig. Na bailithóirí ceol, dic a daoine go lethúir tar éis an TG Car.